Lawv muaj kuv, muaj Ntsuab Xyooj, muaj Ntsuab Yias, muaj Nom Tsawb. Peb pab no yog peb pab kwv tij, yog ib tsev neeg, ib txhiab ib txhis nyob yeej sib hlub los ua kwv ua tij. Nej muab peb saib lub sam xeeb, hnub xiab ib, lub tuj kaj pom kev nej rau lub rooj nkauj tshiab, tawg paj txi txiv, nej tua tsiaj tua txhu, nej los piam nej niam nej txiv, nej los hawm nej niam nej txiv, nej los txhawb koob txhawb hmoov nej niam nej txiv kom nyob ntev niaj ntau xyoo, kom nej muaj niam muaj txiv li luag. Ces kuv zoo siab heev, kuv yog Choj, kuv hais peb los rau nej cov hluas na. Los ua ntej rau ntawd ces kuv hais li no cov tub, kuv tsev neeg thaud yog Ntxoov Lis thiab yawg Nyiaj Kaub lawv tsawg tsawg kwv tsawg tij. Zaum no lawv yug tau peb, peb yug tau nej coob lawm, peb nyob puv ib zog, peb muaj kwv muaj tij, peb muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv, peb sawv daws tus loj, tus yau, tus muaj, tus pluag, tus ruam, tus ntse, tus ua teb, tus ua luam, tus ua nom, tus ua tswv, peb muaj tag nrho tib si. Peb muaj ntau leej tub mus nrog laus kawm nyob deb siab, ces lawv tuav lub teb lub chaw. Qhov no yog qhov ib rau nej cov tub sawv daws. Hnub no yog hnub xiab ib, kuv hais rau nej hais tias peb tsev neeg na, tsis muaj leej twg kiag. Nej cov tub, tag nrho nej cov nyab cov me ntxhais, cov xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws, nej los npaj lub rooj tawg paj txi txiv zoo nkauj npaum li no los rau peb cov laus noj, los txhawb koob txhawb hmoov kom peb nyob ntev niaj ntau xyoo. Ces kuv yuav hais ib lo lus rau nej na. Los thib ob cov tub, nej los ua kwv ua tij nyob nej los sib hlub mog, tij hlub kwv kwv hlub tij na. Nej nyob ciaj ib zog, ciaj ib pab nroo ntws npaum xub ntab, ib tse nroo ntws npaum xub mus. Nej los noj sib hlub haus sib ce, tus hlob hlub tus yau na, tus ntse hlub tus ruam na, tus muaj hlub tus pluag. Nej nyob mloog ib tug hais nej thiaj tsim txiaj, mloog ib tug coj ces nej cia ib hau. Kuv ua neeg nyob kuv los poob lub teb chaws no tsawg kwv tsawg tij, kuv los ua kiaj qw poob nrag, los coj coj tau ib lub pab coob npaum li no. Thaum ntej kuv tseem ua kam, kuv tuav tau ib lub xaj, qas Hmoob Hmoob Nplog Nplog Tub Thawj Los Tsuas kwv tij neej tsa. Hnub no kuv los so lawm, kuv los coj tau nej sawv daws thiab coj tau ib lub zos, coj tau cuaj xeem Hmoob, yog kwv tij neej tsa tseem los poob tias yog peb pab kwv tij, muaj kuv ua tus coj, muaj nej sawv daws cov tub cov kiv cov ntxhais cov vauv, tag nrho tej me nyab xeeb ntxwv sawv daws nej khwv zoo.